haiz yie mv zoux lorz gau doic maaih deix naaic wuov ninh mbuo yaac mv nangc longx orqc, ninh mbuo mv daaih. Tov meih mbuo yietc zungv guangc gong daaih naaiv mangc mienh gox mienh. Zoux daaih mv benx mangc, guaih mangc. Haaix dauh eix duqv mangc deix mangc, mv eix duqv mangc nor, yaac mv mangc orqc. Nor zoux daaih mv nzueic. Nduqc mbuo guangc gong daaih mangc gorngv mv nzueic. Mienh gox mienh hnangv oc, maiv mienh lunx mienh mbuo yiem naaiv mingh wuov douc mangc gaax haaix dauh maaih fu'jueiv lunx wuov dorh cuotv daaih nduov wuov hoqc lamh mbong la'haaix zoux. Yie mbuo haih mbuox deix nor, yie mbuo yaac mbuox deix orqc. Yie mbuo mv haih mbuox deix nor yaac mangc gaax ninh mbuo diqc dauh haaix dauh haih njaaux nor, heuc ninh mbuo njaaux deix. Mbuo dingh hnyangx zuqc zorqv wuov mienh lunx mienh cuotv daaih zoux caux maaih ngaanh hlo lo haaix wuov zuqc longc fu'jueiv lunx. Mienh gox mienh naaiv daaih dongh naaiv mienh gox dorngx se daaih mbuox ninh mbuo gox yaac daaih guaih daaih nyei nziaauc nduov mbuo mienh gox mienh orqc. Jorm hnyouv se mbuo maaih norm gorn laengz zingh mbuo daaih taux naaiv deic-bung haaix dauh yaac njien-youh nyei wuov, maaih norm gorn mingh nziaauc mienh gox group wuov, gox lunx haaix dauh yaac mingh duqv nyei. Se maaih norm gorn daaih mbuo lomh nzoih nyei caux jienv caengx, caux jienv bouh. Se hiuv duqv gorngv mbuo maaih norm Iu-Mienh gorn orqc, maaih gauv mbuo yiem naaiv ninh mbuo zoux gorn maaih i buo dauh gauv orqc. Yiem naaiv ninh mbuo dengv bieiv yaac laengz zingh mbuo oc. Laengz zingh mienh muoz tengx jienv mangc, la'haaix mv nzueic yaac zuqc mangc orqc. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc, laengz zingh oc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem fai, fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv gunv guangc hmuangx. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-fun, Laengz zingh caux mbuo yietc zungv muoz-doic oc, mbuo yietc zungv daaih hlo fiuv-faix gox lunx yaac nduov maaih ziangh hoc dongh wuov haih daaih duqv taux naaiv wuov deix wuov se njien-youh a'hneiv haic aqv. Liuz aengx tov ziangh maengc ndaauv nyei zuov taux camv-hnyangx nyei mbuo lomh nzoih duqv buatc doic. Liuz ih hnyangx naaiv bieqc nduov gaengh zaanv hnyangx daaih, liuz ih hnoi 15 mbuo naaiv วันที่ 15 liuz nduov mienh nyei naaiv yie mv hiuv lorqc, yie la'kuqv nyei daaih mv jangx mangc wuov ปฏิทิน leiz mv hiuv duqv. Liuz nor laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh camv dongh wuov mbuo Lamh Mbong njaaux Lamh Mbong nyei buonc njaaux mbuo nongc biangh lo haaix nongc biouv nyei nduov wuov ziouv wuov deix wuov yaac a'hneiv laengz zingh ninh mbuo oc. Ninh mbuo hnyangx-hnyangx se nzipc jienv norm ei-douh daaih liuz nor laengz zingh dorh ziec mbuo tov mbu'ziex hnyangx yaac mv dungx bungx guangc oc. Dongh wuov yietc zuangx mv deix gorx-youz nyei gorn zaangc wuov ninh mbuo liemh norm wuic se laengz zingh dorh ziec ninh mbuo. Liuz tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zuangx mienh camv-camv nyei laengz zingh dorh ziec Ziouv, yaac dorh ziec yietc zuangx nyei Ziouv oc. Mangc duqv buatc mv deix i dauh mienh gox mienh faaux daaih เสน่ห์ naaiv yiem jiex, maaih ziex dauh maaih cong-mengh gorngv mv baac zungv faaux mbuo naaic, mv maaih nyungc cong-mengh nyei mienh zungv faaux daaih naaiv dorh hmien hnyangx-hnyangx daaih dorh hmien bun mienh mangc. Maaih deix se oix lorqc, maaih deix nor zungv ndaaih nzorng. Mv baac tov yietc zungv oix nyei oc. Laengz zingh dorh ziec Ziouv, nduov wuov ceix en ceix fuqv bun mbuo ih hnoi naaic duqv taux daaih buangh yie naaiv. Nduov wuov yie mv haih gorngv nyungc waac camv, kungx laengz zingh caux mbuo biouv-ziouv ziex dauh dongh liepc norm wuic nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, gorngv zaangc mienv nyei mienh yaac tov mienv cui. Jiex liuz norm hnyangx zoux nyungc-nyungc yaac wangc, yaac baengh orn, dongh mbuo hnamv taux haaix nyungc yaac duqv haaix nyungc, dongh longx nyei jauv, ei horpc nyei jauv nyungc wuov. Laengz zingh dorh ziec oc. Ih naaiv mingh cen daaih dien nzung mv duqv lorngx lorngx dorngx dorngx nyei daaih mv mbenc duqv daaih, hieh ndorqc wetv wuov nqanx nyanc wuov nqanx hnangv. Haaix dauh naaiv nduov wuov haaix dorngc naaiv se daaih tengx yie borqv jienv oc. Se tengx yie nduov wuov goiv daaih mv dungx bun dorngc se nduov wuov gorngv daaih haih ziouc benx longc, longc mv benx longc nor domh nzoih guangc nqoi. Se oc, cen aac. Ndapv bieqc sienx ninh aac, gaengh zaangv nyei fuix oc. Nyienx oc, nyienx, njiec haiz lorz jiex siec naaiv oc, ninh oc. Liouh faaux naaiv zeiv dingc aac, zien zeiv dingc oc, zien ziex lorz liouh loz faam zeiv dingc lorz daaih oc. Yie ninh faaux baeqv luoqc ziepc nyei lorz, ninh lorz juangc fuix ziepc ndapv siec naaiv oc, ninh oc. Cen oc, cen aac. Ndapv bieqc sienx ninh aac, goiv yienc nyei jiex lorz, yienc liuz sienx loz eix, tipv fuqv loz nzoih oc. Duqv muoz nqoi kuaaiv naaic yaac yienc nyei liuz oc, naaic mouz nziex yienc borngz loz duqv sienx oc, eix oc. Cen oc, cen aac. Cen cuotv weic cien zeiv betv naanc nyei qouv oc, ciouv nzaic buangh oc, cui sin liuz oc, hengx oc. orqv nzaaix, jiex ti naaiv buangh sin yaac qiemx lauh, hiuang nzaaix jiex loz dauh, yaac taux nyei loz. Cen nauv cen naaiv, buangh gitv weic ziouv nyanc naaiv liepc maaih nyei guix oc, weic loz nyienh maaih ziouv lauh cingx maaih oc, gorn oc. Liepc wuonv weic i nyienh naaiv gorn buonv nyei zuangx lauh, hlo loz funx, hlo faqv loz yaac maaih oc, douz loz. Cen oc, cen naaiv, hlaax nyanc weic maaih mengh naaiv, gouv iu nyei fingx lauh, sienx loz ninh jaax-zeiv lauh, zoih jaax oc, jiex oc. Zaangc zeiv gouv weic naaiv 12 nyei fingx lauh, njiec zeiv gouv loz weic baeqc nyei oc, mengh oc. Cen oc, cen naaiv, da'bieqc naaiv, sienx ninh naaiv sienx fingx ziux lauh, daaih louh naamh fiuv nyei yaac baengc oc, orn oc. Daaih naamh fiuv nyei naaiv goiv yienx ei lauh, tipv loz nzoih fuqv loz loz maanc njiec naaiv oc, yoc. Joux ei beu cuotv naaiv faix tin nyiex lauh, duqv kiqv sienx naaiv ei gorx gorx oc, yunh oc. Cen oc, cen naaiv, buangh gitv naaiv loz-baaix naaiv daaih houx nyei ziouv lauh, daaih houx sienx oc ninh naaiv yaac duqv lauh, yunh oc. Buangh gitv naaiv zong baac naaiv puix weic nyei seix lauh, zorc ndoqv zinx haengx wangc lauh, fuqv daaih oc nziex. Zornc jiex zornc nyaanh naaic duqv sai lauh, yietc siouv zipv oc, jiex maiv nyeic zipv lauh oc, nyaanh oc. Cen oc, cen aqv. Qiex sorng haic. Buangh gitv naaiv zong baac, buangh gitv naaiv kuaah nunc kuaah doqc sou zaaiv lauh. Doqc loz-sou kaux nzaangc lauh, duqv jiex naaiv oc, doqc. Doqc sou kaux nzaangc duqv zaangc zeiv lauh, i baav zorngx mienh koiv-siuv oc hec. Buangh gitv mbuo yietc zuangx gorx-youz oc, ndau wuov baeng jienv norm muangx yie cen nzung lorngh lorngh dorngc dorngc nyei, ciev borng baeqv mbiev nyei oc. Yie gorngv se yie mv gorngv aqv nor, mv baac faaux daaih haiz ninh gorngv gaax yie haiz yaac haiz oix gorngv dien dien oc, mv baac yie gorngv dien hnangv weic zuqc benx mbienx dien dien doic hnangv oc. Yie mv cen oc. 12 maaih binc aac, zeiz aac, jiex ninh fuqv yaac ziec nyeic fingx lorqc, yiuh nyienc dongh ei lorqc, jiex sienh oc, ninh aac. Ziouc ninh haiz nyienc maaic zeih naanc nzueic sui torngv liouc aac, buangh sin lauh cuiv aac. Ziouc ninh haiz nyienc maaih nzaic kuon fiem yie mbeux njiec gorngv horc sui torngv oc, heuc ndapv bieqc sienh ninh zanc fuqv buonc ziec nyeic fingx lorqc, yiuh nyienc duqv kuv fiou aac. Buoqc zaangc haaix louc dongh yietv yangh gorx gorx baengh orn duqv kuv fiou. Buoqc zaangc Tin-Hungh aac, tin en cei Tin-Hungh ziouc gauh lorqc duqv baengh orn. Buoqc zaangc singx zienh aac, zienh buv youz zienh gong buv youz lorqc duqv baengh orn. Suv yaeqv maiv fongc horc zangv daaih jaax jiex sien fuqv yangh, zaav siouv jiex ginc youh jiex yinh aac. Taaih huaax kaaix maanc cin zong siang, ninh den fuqv gueix haav siaauc yaauc aac. Ndapv bieqc maiv sien ninh zanc fuqv buonc daaih jaax njien haiv lauh kuv njien oc youz. Loz nyanc nzipv jiex dangx saeng maengx siouc nyuonc japc zaangh lauh muangx liouh oc linh. Nunc nyanc timv kiv cong-mengh buonc hoqc sou zieqv nzaangc lauh duqv dunh oc yunh. Fiou gong ziqv nyienc naauh maaih zeiv buonc mongc weic gong-ziouv lauh zoih jaax oc zinh aac. Buangh ginx maiv yiuh nyanc ziepc nyeic fingx yaac gunv zoih lorz haiv guoqv oc ziouc. Nzoih jaax duqv fuqv bieqc sien fuqv njang fei njang sangv ziouc oc sienx tov longc ziangh hoc doic gorngv gaax yaac haiz saeng gorngv oc, gorngv daaih benx muangx.